Ndifuna ukuthi qhubelekani nishirishe ii-posts eziphuma emisebenzini yenu. I want to tell a story phofu ndiqhubeleka ngupart 4 lona about how I got my first proper job from social media. Ndingasenayo kwa imali yofola, ndingasafaki kwa CV. So ndihleli ke ngoku ndisendlini andinamali, ndibone ke eziba benditshilo ku-part 3, ndibone kuFacebook umntu otshileyo uba ngaba umntu onekhosi ethile bayafuneka apha emsebenzini wam. Makandi-inbox, ndi-inboxe nyhani, inbox wakhe andinikeze i-email yoba ndiyofaka. Ufaka kwam ke ngoku. So after ndinikile i-email, mandingaphosisi ndithi ufaka kwam. After ndinikile i-email, andithi ndithe kuni sendisendlini andisenamali yofola. Andinayo nemali yayi-R12 ngoko i-hour internet cafe because esi sitori sesakudala. Andinayo kwaloo R12. This is what I did. Again, ndithe umntu ndifuna achole okuzomakha kule nto ndiyibalisayo, and mostly is for abantwana abazimveni kwethu bafunde. Apho ukufaka lo CV ndancedwa ngumntu owayeyi-boyfriend ye-cousin or ex, andimazi noba wayeseyi-ex then or wayeseyi-boyfriend, I don't know. Ndandikwenye iprovince ekwenye iprovince, and andimazi uba uyaphangela, and we were good friends. Ndafowunela yena, fowunela kwam yena ndacela yena, ndamnikeza i-login details zam kwi-email, ndacela uba ngaba makadawunlowude i-CV yam, emveni koba eyidawunlowudile abe seyisendela kule email. Well, leyo ke ilesson ongayifunda apho is ukwazi ukuphilisana nabantu and keeping good relationships with people. So ndancedwa ngulo bhuti ndiseKapa useMonti. Okay, sharp. Then wayifaka ke i-CV. Niyayazi mosomnye umuntu bayazikwenza kwaloo nto, but the following day ndafumana i-call ethi mandize kwi-interview. That means uyenzile. That's how I knew uyenzile. Ndaya ke kwi-interview. Xa ndifika kwi-interview, ayekho questions ezitheni ezibuzwayo. Emveni koko ndabuyela endlini. Bendinixelele mos ku-part 1 no-part 2 indawo endihlala kuyo ibinjani. Mane akukho mbane kutshajiswa ngemali, and imali andisenayo at this point in time. So ndihlale ke ndilindile, and then I think ndithi noba after 3 days xa ndifumana imali yotshajisa nditshajise. Xa ndivula ifowuni yam ndifike kukho i-voice message. Ndimamele ke le voice message. Ithi i-voice message, congratulations, ufumene umsebenzi, uzuze ngomso uzosayina i-contract. Then that's how I got my first proper job. Sele ndingekho sure uba ndizowufumana njani because andisenamali yohola, sendihlele endlini. So with this story into endifuna umuntu ayazi, either graduateayo ophuma esikolweni okanye kudala ehleli ekhangela umsebenzi, uzoyazi uba uThixo ukhona, uyayenza indlela apha indlela ingekho khona, and akanqatyelwa nto, and akho nto wethu imstophayo uThixo uba impilo yakho ayilungise. Wena keep pushing ngala mandla unawo, like uyenza okwenele amandla akho apho ufika khona. Nje ungalilahli ithemba, uqhubeleke uphushe noba uzobe sewuphusha kancinci ngoba amandla ayaphela, kuyatyhafeka, zonke ezo zinto kuyadineka, ayikho into engenzekiyo, but just keep on, kuyenzeka. Okay, masimke kwi-motivation because ibala likapheli. Ndibizwe ke for uyosayina i-contract. Ukuya phana i-return yi-R30, mna imali endinayo inoba is about R18, meaning andinamali yobuya, and kusazafuneka ndiprintile ndifotokopile. So ndihambe ke ndiye phaa. Uya kwam phaa ndikhwele ebhasini, ukhona ke umntu endihamba naye ngondiya phaa ebhasini. Qha ndiyoqonda uba ndiyoyika mani ukucela le R12 yobuya, ndithule ndingathethi. Ndiyokwehla ke kwi-stop sam, ndifike phaa ndingene, nyhani ndizinike kwezi forms. Kukho nezasebhankini, niyazi mos le nto yosayina i-contract, khona ezifuna usiwe ebhankini. Nyhani ndehle ngeenyawo because khona i-branch ekufitshane kule ndawo ndikuyo, but xa unemali ubunoyikhwela iteksi, but because ndingenamali ndehle ngeenyawo. Ndizixelela uba njengoba ndisehla nje ndizocela imali emntwini ondimbonayo.
emntwini ondimbonayo because le mali izoshota more now that ndizoprinta and photocopy. Nyhani, I met this one guy akwesinye isibhedlele ndicele ke andiphi 2 rand. I think wayothukile because inkangeleko yam doesn't say andinamali, yabo, ndiclean, ndihlambile, ndirayithi. It doesn't say uba andinamali. And ke ngelishwa lam ndingaba bantu ke basoloko becingeleke ingathi banayo imali even though ndingenayo. So lo mfana angiqale entloko andiphuma ezinyaweni ugqiba kwakhe athi akanayo. It's fine ke, I think shem wayothukile cimba uzotsotsa or something. Then ndidlule ndihambe ndiphinde ndithi gce ngomnye ubhuti ongathi seyimdalana. Yho, hayi nqonda, hayi ndiyamoyika lona. Ndimyeke ndidlule. Xa ndidlula kuye andibulise andikhwaze. Ekundikhwazeni kwakhe ndime ke nam ndivume. Sincokole ke bendibuza uba ndisuka phi ndiyaphi, hayi ndichaze ngabikho nto. Sihambe ke, still ndiyamoyika ndingathethi nto. Side siyofika ebhenki. Xa sifika ebhenki, endaweni yoba lidlule angene nam ebhenki, ndiqonda uba yabona ke ngoku uba sithe xa siphuma apha waphinde wenyuka nam, ndizomxelela zonke iingxaki zam zanamhlanje. Because mna xa ndinengxaki andinathuba, andinayo itshansi yothandwa, yabo. Ubundixeba waze wandithanda kwathini, like xayekile. So nyhani ke ndithi xa ndiphuma phaa aphume lo bhuti aphinde anyuke nam endaweni yoba ehle yena, because suppose ubiyehla anyuke. Ndivele ndime ke ngoku ndithi jonga ne, andikwazi buza uthini apha kum and andikwazi ufuna ntoni, but I'm gonna tell you my problems for the day. Nditsho ndimxelele ke uba nje bubona ndizosayina i-contract andinayo imali yophinda back and ndilambile at this moment in time. Athi ke na ke okay, hayi no problem. Atsho akhuphe xaba ebeno-chips or something esebhekini. Athi ayinazo ii-chips ntoni, and then athi mase let's walk back nokukhapha uphindisa i-contract yakho and then zakunika imali yokhwela, no stress. Kube kanjalo ke ufumana kwam i-first proper job.